Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di awal ceramah yang ke-24 ini, kami akan memperdengarkan sebuah lantunan, asenna paddoangengnge iyanaritu Khotmil Quran. Mamuare'i sininna baca akoratta, iye uleng Ramalangnge engka ritu mancajiwi sulu mattappa matti ri kuburu'e. Amin ya rabbal alamin. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, turunkan rahmat Quran, jadikan Quran cahaya petunjuk kebenaran. Allah, ingatkan kami semua yang kami lalai, jadikanlah ilmu yang bermanfaat. Jadikan Quran bacaan yang kami cintai di malam dan siang. Jadikan Quran penerang, ya Rabbal Alamin. Yang saya hormati dan saya muliakan pengurus pembangunan Masjid Riyadhus Shalihin, engkae namasei Puang Allah Ta'ala, para jamaah, yang mana pada subuh ini adalah subuh yang ke-24. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wa qala aidan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata banu Adama inqata'a amalu illa min salasin, sadaqah jariyah, au ilmin yantafa'u bihi, au waladin shaliha yad'u lahu." Sadaqallahul adzim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Insyaallah, di subuh ke-24 ini, judul ceramah subuh, iyanaritu makkeda engka eppa kewajibanna to tuwoe lao ri sesena to matena yang harus dipercepat. Yang pertama iyanaritu icemme to mateta nasaba najisi'na, ridoko'i to mateta nasaba siri'na, yassempajangi to mateta nasaba alebbirenna, ilemme'i to mateta nasaba kebbonna. Jadi sekali lagi, judul ceramah ini yang empat. Apa engka tu ritella ceramah, itellai ceramah cerita rama-rama. Engka to ritella pidato. Iya pidato e, pidato kenegaraan, terikat. Engka to ritella khutbah Jumat. Khutbah Jumat yang ngajingi harus terikat disiplin. De nawedding siri-siri limanna to yase mimbara'e. De nawedding mappabbiki cawa tau. Engka to ritella maddakwah. Itu maddakwah itu, amo to bebe macca to maddakwah. Nasaba iya dakwae memberikan contoh. Koro siddi kampong to bebe maddakwah. Maraji lo masigi'e. Tapi engka koro seddena masigi'e. De je namelo gesse masigi'e. De namelo passallo ulunna ku masigi'e. Iyaro to bebe ero kelemahanna magala mattole. Siwettu melo massumpajang assara, makkadero sideppe bola masigi'e, "Lokumi jolo okko mattole-tole. De je baja wettue." Leppan mattole. Kedua kalinya yo bisi. Ketiga kalinya leppasi mattole. Wettunna ketiga kalina, makkadero tu bebe kade, "Magi ko de nengka mulao massempajang?" Makkadi liolo mokko. Taro, to bebe maddawe. Ketika makkade maneng, kana sedeng ko, makkadi lomo, we nala maniro to bebe e colo e, makkade, "He, narekko de massempajang, laitunu ko matu api ko naraka." Weh, tania patu, tassempa aroni to sakke e. Ini namanya membuktikan bahwa dakwah itu bukan semestinya harus berbicara, tapi dakwah memberikan contoh yang baik. Sitinro-tinro lo masigi sekeluar, we kanja pagayanu. Kalau ceramah, ya cerita ramah-ramah. Seng cerita ramah-ramah, weddikki micawa-cawa, weddingngi sanre-sanre, mappakkatta maringkalinga. Umma Salma bikki hadir. Jamaah subuh engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Itu narekko mate tauwe bagaikan bermimpi. Mimpi ditangisi, mimpi dikerumuni, mimpi dimandikan, mimpi diangkat ke keranda mayat, mimpi diusung, mimpi dimasukkan ke dalam lubang kubur. Iyapa to nissengngi alena tu makkada mate. Madde maneng pi tu pangantara itu. Maka iyaro to mate itu moto'ni. Naseng alena memmadde. Nangkalingi tu ajena tu seppa-seppa madde tu. Seakan-akan melo to massu. Ah, maka datanglah dua malaikat. Mungkar penanya, Nakir pemukul. Maka deh, sekarang kamu sudah berpindah alam. Namanya alam ini alam barzakh. Hei, bersiap-siaplah kamu dengan beberapa pertanyaan. Tapi narekko engka tu tau mati ramalang, deni paressa jolo tu. Purapi matu malleppa tau. Ah. Purapi matu malleppa tau nappa diadili. Sekarang ini masih bagaikan orang tidur. Purapi matu malleppa tau, datang lao malaikat. Wettunna melo mate amurena Nabi Muhammad, ritellae Abu Thalib, siledda kasi magguru maccunneri Nabitta, iya murenae Abu Thalib e, untuk makkuragai supaya nabaca dua kalimat syahadat, tapi de nasempa kasi. Makkadeang ri gurutta Kali Sidenreng, nigi-nigi tau de nengka nabacai dua kalimat syahadat, pimmali tama suruga. Maccenni Nabitta makkuragai. Tidak bisa. Wettunna ro meppassahadat Nabi Muhammad de nawedding, terpaksa nalai ro widiona mele duang Abu Talib, namiccui. Nasaba pura nisseng ale Nabi Muhammad makkada, "Iya na tau de nagettu ka apinna naraka." Tapi aga kajadian wettunna icamme Abu Talib, takko engka manaha kalukunna loro liolo. Iyanaro nasampo kanuku, de sia nagessa wedio to mate. Iyanaro nola sellu apinna naraka tama. Nabi Muhammad maledda masara, mangolo wattangi Nabitta millau ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, narekko pale amureku ipatamai laleng naraka, Puang, masukkanlah dia di neraka yang paling ringan." Likebbi Nabi Muhammad ko Jibril, makkeda, "Muhammad, itu paddoangemmu tu natarima Puang Allah Ta'ala." Takko engka mana sahabat makkeda, "Ya Rasulullah, maga-aga ro paccallanna okkoro naraka paling maringengnge?" Makkeda Nabi Muhammad, "Okkoro naseng naraka paling maringengnge, engka siddi sapatu ipassadiangngi rupa tauwe yang terbikin dari api neraka. Nappa napasellu ajena tama, mendidihlah otaknya." Saking dahsyatnya siksaan api neraka. Umma selleng malebbingki hadir. Nekia narekko mateni tu tauwe, dena nawedding massempajang, dena nawedding mappuasa, dena nawedding massidekka. Makkeda Nabitta, "Iza mata banu Adama inqata'u illa min salasin, sadaqah jariyah, au ilmi yantafa'u bihi, au waladin shalihah." Mateni tauwe, nekia engka tu tellu appalang amala'na mateni, nika turu massolo i appalangnge. Yang pertama iyanaritu sadaqah jariyah. Iyasengnge sadaqah jariyah, amala mallari, puraki massumbang okko masigitte iye napake nellengi tu semmeng, nellengi tu kessi napake membangun, amal saleh, sadaqah jariyah. Aja lalo tapalbolli. Pada-pada toa usinggungngi pada malangka 10, makkeda engka tu lima amalangngi ulengnge engka laloki pamegai. Pertama, as-siyam, qiyamul lail, qiraatul Quran, sadaqah. Umma saleh biki hadir. Sadaqah jariyah, au ilmi yantafa'u bihi, au waladin shalihah yad'u lahu. Iyana tellue. Tappa tabbolo-bolo laloi iye ramalangnge. Nasaba iyatu Nabi Muhammad 63 taung umuru'na, jarang nakennai lasa. Ternyata Nabi Muhammad dia menjaga empat pola. Jaji jarang tu namalasa Nabi Muhammad, 63 taung umuru'na. Nalisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala Nabi Muhammad, jarang nakennai lasa. Ternyata dia terapkan ini empat pola. Yang pertama Nabi Muhammad najagai, dia menjaga pola makan. Iyapa namanre Nabi Muhammad narekko maliwasengngi, paji manre, wettunna de namesso. Yapo idi cedde-cedde manre siki, cedde-cedde manre siki, iyapa to paja manre narekko messo leddakki. Apalagi to patinroangngi, nadokoni lasa. Pada to rampengngi aja tamatinro narekko pura assara. Nasaba okko tu assara itu engka lasa napanonno Puang Allah Ta'ala. Ritella ri lamari, penyakit kanker, penyakit stroke, okko manengngi pura assara e. Mimisan darah hitam, tapi naseng anre gurutta narekko de gaga patahangenna, to meloha matinro ko pura assara, Pak Ustaz, weh, natania aje pato ko ramalangngi. Tatti siaga mupi to moto, makkedai Nabi Muhammad, engka paddoangeng mubacai. Barekkuammengngi terhindar ku pole koro lasae, Allahumma inni a'udzubika minal rihil a'mari wad damil asghari wad dahil akbar. E Puang, mello allinrungnga pole ri sininna lasa mappatassela-selangnge, lasa mappakatotoe, lasa marajae, penyakit kanker, penyakit stroke. To matinrona. Nasaba iyetu nyawae, Bapak, siddimi, nekia mappunnaiwi takke tellu. Siddimi nyawa. Pada to bara'na aju loro menre, siddimi, nekia engka takkena tellu. Engka ritella ruhul jasmania. Engka to ritella ruhul sultania. Engka to ritella ruhul rohania. Iyasengnge ruhul jasmania, iyana massu muttamae narekko matinroi tauwe. Kadang-kadang kita bermimpi. Biasa koro Teti Aji mappagguru ka anak-anak kelas 6 SD. Weh, matinro mani ku mejangnge. Tappa langsung patassela makkeda, "Manengka matinroi?" Makkeda, "Weh, naseng bapa, nyamenna irita, lettuka Pare-Pare, tamaka okkoro Kantaki." Siapakah ini yang berjalan? Jasadnya ada di bangku sekolah, ruhnya sampai ke mana-mana. Itulah yang disebut dengan ruhul jasmania. Makanya makkeda Nabi Muhammad tu ko napodangngi Siti Aisyah, makkeda, "Eh Aisyah, aja muatinro sebelum mupatemma akorangnge." Makkeda Aisyah, "Aku bersumpah demi kedua orang tuaku, ya Rasulullah, de ulle patemma akorangnge siwenni, 30 juz, 114 surah, 6666 ayat." Makkeda Nabi Muhammad, "Pappalai limammu, mubacai Qul Huwallahu Ahad akkatellu. Nappa museppu, assapuangngi ri bagian badan yang tertentu, namanya mandi ayat, baru kita tidur." Takkena nyawa yang kedua, yaitu ruhul sultaniyah. Itulah yang bermazhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Biasa narekko mate tu mateta, yalani tellunna, yalani pitunna, yalani patappulona, sampai ke 100 harinya. Kenapa kita peringati-peringati seperti ini, mengundangi pengaji? Nah, dia sudah meninggal, kita hargai ruhul sultanianya. Karena dia melihat kita, tapi kita tidak melihat dia. Kadwe engka manammu pikasi keluargaku mangaji-ngajiangngai. Paramu tu ko lalo ko kilong kiburu e. "Assalamualaika ya ahlal kubur." Kenapa kita berikan salam? Nah, dia sudah meninggal. Kita hargai ruhul sultanianya. Yang ketiga, ruhul rohaniah. Iyana matu e nacabu Puang Allah Ta'ala. Sininna tu paccobai ri lino, paling nito rupa tau e amatengeng. Tapi aja lalo ki gami to mate. Okkoro kulo duangesso tamana Ramalang, yundang mattasia sekaligus buka puasa, puraka mattasia lari ro anak macoana. Maka ri Pak Ustad, "We kasi mate mendadak i tomatoakku." Makaraka he, de tu gaya sa mate mendadak. Nasaba itu to mate tu, tania to madisingnge mate, tania to matoae mate, tania to malasae mate, nekia itu matewe to nadapi ajjalanna. Makkeda Pak Ustad, "We, wedding garo naseng usulu-suluki kasi sempajanna?" Makkeda, "Oh, de sisa na wedding. Iyanatu sempajangnge nafsi-nafsi." Umma selleng malebbingki hadir. Bennengnge wedding ituju sempajangnge tauwe. Nyameng patu. Makkeda makkunrai bapak, lono mabaja AC. Iyapa massempajang loro akkadua. Utuju akko siddi. Jadi salat ini nafsi-nafsi. "Alastu birabbikum?" Niga tu matu musompa narekko tuoko? Sininna tu engka hadir okkoe dan ada di luar sana, nanti akan mempertanggungjawabkan. Qalu bala syahidna. Degaga usompa puang sangadinna idi. Di manakah dialog ini terjadi? Di perut ibu. Iye matu iye pakkutanana Puang Allah Ta'ala nulangi situ pemeng. Di manakah itu? Di perut bumi. Katuturna baca pagawe syarat tari tella talking. Koro kampokku Massepe, naseng itu ero talkingnge diperdengarkan kepada mayat, bukan diperdengarkan kepada si mayit, diperdengarkan kepada seluruh pelayat. Makkeda narekko mati kutu baja sangadie. Narekko madde manenni pengantarae, datanglah dua malaikat, Mungkar penanya, Nakir pemukul. Aga pakkutanana, "Man rabbuka? Man imamuka? Ma dinuka? Man ikhwanuka? Ma kitabuka?" Iyana nakkutanang. Narekko makanjai sempajangnge, makkeda sempajangnge, "Panyamengi tinromu. Pura tonu tu manrasa-rasa okko lino, de makkada pella, de makkada cakke. Rumah masjid, masjid rumah." Makkeda Puang, "Tania pato iye jamaana Riyad Shalihin, depa je nalettu pakkutana najawab si." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh malaika, tajengngi ro bali bolana ro de nassempajang palu-palui." Jadi, umma selleng malebbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Iyamitu biasa narekko maladda ilasatta, atau biasa tu narekko mappakere-kereng anatta. Makkeda, "We Puang, lebbi ko mate sisanna," de tu nawedding ilo amatengengnge. Biasa tu narekko nakennaki lasa, "Wih, tania patu lasaku Puang, ko makkoi lasaku kasi e, lebbi ko mate sisangnga," de nawedding tu. Makkeda andi gurutta engka siddi paddoangengngi. Narekko engka lasa e bole taniana pato, begitu perih, begitu denyut, begitu sakit, tidak tertahankan lagi, to millau doa ri Puang Allah Ta'ala, "Allahumma ahyini ma kana fil hayatu khairal li." E Puang, "Wa tawaffani iza kanatil wafatil khairal li." Ya Allah, hidupkanlah aku apabila hidup ini masih baik bagiku. Tapi sebaliknya, "Wa tawaffani iza kanatil wafatil khairal li." Ya Allah, matikanlah aku apabila itu mati memang baik bagiku. Jadi sisa tu nawedding illo matingangnge. Maka lebbi ku mati disa nak ku makku mappakere-kere manekko. Tellu anakna mappakere-kere maneng illo mati. Tidak bisa. Umma selleng malebbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi engka tu eppa kewajiban yang harus kita percepat. yaitu pertama, icemme to mateta nasaba najisi'na. Wettunna natuyakka siddi to mate di tempat yang akan dimandikan, engka malaeka gora ri onrong matanrewe, tapi para pelayat yang ada di sekitarnya tidak mendengarkan. Makkedaro malaeka, "Eh, to mate, kega manenni anggotamu, magi nacedde mani ko sideppemu? Eh, to mate, kegani lellamu macapilae? Magi de namuannenna, magi de namukedo-kedo?" Tapi kita para pelayat yang ada di dekatnya tidak mendengarkan hal tersebut. Idoko itu mateta nasaba siri'na. Wettunna natume idoko to matewe, gora si malaeka ri onrong matanrewe. Makkeda, "Eh, to mate, maelo no tu jokka mabela. Dan kamu tidak akan membawa bekal apa-apa. Eh, to mate, kamu akan mengendarai suatu kendaraan yang tidak pernah kamu kendarai selama ini." Umma sebbingki hadir, demi tu nacoco narekko poleki mita siddi to mate. Lisuki maccarita, makkeda, "We, sissa pagayanu ipamadang, sissa pagayanu mate. Degaga to missengngi sissana yasengnge sakaratul maut kecuali Puang Allah Ta'ala." Apa itu ko mate tauwe, ipamadangngi mappada itu bakke nalaga asu, engka manenni ro paddiolona gorai dan lain-lain sebagainya. Jadi de tu gaga wedding misseng makkeda nyameng pagayanu mate, sessa pagayanu mate. Makanya itu apabila kita selesai sholat lima waktu, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab." Itu kita minta kepada Allah agar kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Tapi makkeda anre gurutta Kali Sidenreng, agi-agi parikaca, narekko ibolloangngi, iyatomi tu tabbollo. Bettuanna apa-apa saja yang keseharian kita, iyatona tu matu yala paccappureng, engka tau melo mate. Makkeda, "Wih, tamani wettu sempajang." Engka tau melo mate, tuli melo majjenne. Engka tau melo mate, pada ko mappangaji. Engka tau me mate, weh, waramparanna. Engkani ga oto ittami ri seddi, engkani ga yanu, engkani. Waramparanna maneng napakkiriki. Tergantung dari apa yang kita lakukan dalam keseharian. Nika de itu nawedding makkeda nyameng pagayanu mate, sessa pagasianu mate. Siddi kejadian ri siddi rumah sakit. Pallawangenna ero hijab ba pallawang, iyaro siddie, ipamadangngi punggawa parampo. Isi walie ustad. Woi, manengka manaha. Aga kejadian manengka ustad e. Weh, maladde manrasa-rasa. Matukka-tukka ajena, serru matanna, sehingga makkeda anak gurunna, "Weh, bennengnge kasi weddingngi ello doang gurutta. Dosa aga mana pura najama sehingga makku manrasa-rasa. Rampa-rampa limanna makkatukka-tukka aje. Natania apa tu wettu tana pagguru, wettunna madisi." Sementara di sampingnya punggawa panga, punggawa parampo. Weh, nyameng paga tennang. Makkeda anak gurunna, "Weh, bennengngi nasoddingngi lo doang punggawate, panimbolo aga mana napakei. Manengka mana toi pamadang nyameng paga. Dena kedo-kedoi." Ah, dua-duanya minta doa. Anak gurunna Pak Ustaz milo doang, anak gurunna punggawa pangai milo doang topa. Weh, mariolo itarima paddoangenna anak gurunna santrinna Pak Ustaz. Wettunna menga maccaritai, makkutanai anak gurunna makkeda, "Eh, guru, manengka mananangngi idi ipamada we, tane apa tu rampa-rampa limatta, matokka-tokka ajeta, dosa aga manaro pura ijama?" Makkedai gurunna, "Oh, engka manenni wita pappenyamengngi okko ilaleng suruga, na depi gaga malakalamu cabu nyawaku." Alhamdulillah. Pekko ginasa natama tokka-tokka jeku, engka manenni ro kanikmatangnge tajengnga. Melo ladde nalettu okkoro, na depi gaga. Malakal maut cabu nyawaku. Oi, terima to paddoangenna punggawa parampo e. Makkutanani anak guru makkeda, "Punggawa, panimbolo aga mana tu mupake manangka mana idi ipamada we nyameng paga tennang." Makkeda, "Sininna pura upagguruakko allupai manengngi." Makkeda, "Pekku yasa?" Makkeda, "Pekkuni carana tanna dena tokkedo. Engka manenni aga-aga pura ikocci patanra. Engkani dompengngi patanra, engka toni apinna naraka mallumpa-lumpa yolo. Tanna dena api di mata." Jadi de tu gaga to missengngi nyamenna, sessana riasengnge amatengeng. Umma selleng malebbingki hadir, jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Sempajangi to mateta nasaba lebbirenna. Wettunna tu mia sempajangi to matewe, gorenni siddi malaeka ri onrong matanre makkeda, "E, ana appona Adang, muita manenni tu sininna pamale'na." Sininna pamale'na iya engkae purae mujama. Narekko deceng, deceng to tu pamale'na. Narekko ja, ja to pamale'na. Iyana biasa mega to kaliru wettunna massempajang to mate. Harapan si mayit itu, Pak, kenang-kenangan terakhir sempajang to mate. Tapi mega tau alena makka iro maya'e, tama laleng masigi'e, makkeda, "Ulli muka matu ku pura sempajangi." Padahal seharusnya onroki massempajangi. Nasaba itu sempajang to mate, iyana sempajang de akkala gampangi, dega rukukna, dega sujudna, niki hanya empat kali takbir. Makkeda sisa jega kasi wapala paddoangenna. Accio bawanni. Umma selleng malebbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Nabitta jarang namalasa tu Nabitta. Kenapa? Pertama, dia menjaga pola makan. Iyapa namanre narekko maliwasengngi, paja manre wettunna de namesso. Yang kedua, Nabi Muhammad sangat dia jaga makanannya, terutama dari segi halal atau haramnya makanan itu. Makanya Nabi itu, dia sering berpuasa Senin Kamis. Kenapa berpuasa Senin? Dia peringati hari kelahirannya. Jadi, ero missengngi ajajingenna, aja namappuasa Senin, ngerrang ero ko assokku jaji ya. Dia namappuasa. Jadi, maksudna tu Nabi Muhammad nappuasa ko Seningngi, hari kelahirannya. Itu si ko Kamisi, penyetoran amal setiap dalam satu minggu. Itu, wih, niga naha setorang amal ya. Wangi paga makkeda malaika, "Oh, pemilik nyawa ini sedang menjalankan ibadah puasa pada hari ini." Kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Selalu sehat-sehat walafiat. Yaitu Nabi Muhammad menjauhi penyakit hati. Jaji nigi-nigi tu peddi ati, nigi-nigi tu passeri atiang, makeddo ati, pallasangi itu. Makkeda magaji naseng, "Weh, mapeddi toni cakkokku, weh, mapeddi toni banrikku, mapeddi mana lelekku." Nulle kapang mapeddi atiki. Nulle kapang passeri atiangngi. Makkeda, "Pak Ustaz, engka ga bedana ero masiri ati, makeddo ati, mapeddi ati?" Beda-beda tu. Iko masiri ati, tau cek i palla'na, alena caccai. Makkeda manengka cek ridi ni sikana timpala aja. Manengka iko caccai. Okkoro siddi kampong melo ka mabbere nasihat pernikahan, makkeda, "Pak Ustaz, okko ki jolo lo bicik e, siddi aji." Makkeda, "Itu jolo bottingnge. Ena sittanre. Botting orani matanre, botting makkunrai mapance kai." Iya manenni lasa ati. Tauwe botting, alena caccai. Maka kabu aji, iya tomi tu de nasittanre narekko tettongngi, narekko matinroi matu sittanreni. Micawai. Manengka maneng to pasirte. Itu sisengnge makeddo ati. Ya, dena miyatoro. Makkeda Pu Imang, samana seddi ji bacata, jaji lago e. Makkeda iko na pole mancaji imang e. Makkeda, makkeda to massa. Makeddo ati. Dena meliatoro. Melo melli kadero ku pasae. Makkeda pabbalu e, oh, masoli-soli e, Bu e. Iya senne kadera Japara. Tareppa juta 500 iye. Makkedai, "Wedding mo kapang iwaja taccedde-cedde di cicil?" Makkeda pabbalu, "Wedding sa." Makkeda pabbalu, "Kegi keji monro?" Makkeda, "Oh, massewa-sewa, Mak." Makkeda, "Oh, iko massewa-sewaki, iya bana telli kadera plastik e." Ilonjo'mi bawa tellette si. Tersinggungngi ke. To makeddo ati. Yaturu'mi okko pabbalu e. Laba sesse mabela karo. Itu to makeddo ati itu de miatur laba madde. Lettu ko rusunna pasae. Okkoni rusunna pasae ro melli kadera Japara. Tapi iyaro nangnge ko rusunna pasae ana'na mato, makkeda, "Bapa, engka je naseng langganammu lette lokko mangelli." Makkeda pabballi naseng, "Nak, utakkaborokimi. Magi nalaba tonga." Ah, melli kadera Japara 4.500.000, nawaja tacci-deceng lalenna ulengnge. Weh, tellumpulangngi massewa, lette si massewa. Yakkasi kaderae. Pussu pacce'na. Tellumpulangngi massewa, lette si. Polo lalo ni ajena ri siddi. Weh, lisui melo dampeng okko ronangnge nonroi melli pertama kade. Weh, Pak Haji, cocok tongeng tasengnge. Makkeda to massewa-sewami, kadera palastik mi sicoco, ilonjo mi to lette si. Jaja laloki ga makeddo ati. Iyapo tu ku peddi ati, wai, tania apa tu ku peddi ati, guru sikola peddi ati, nappa engka maro tassia-siani tau. Dia mitu peddi atinna je, manengka manacoki turu manre bale, tongkoi. Manengka manasapi turu pakanjaki palla'na. Lia peddi ati. Jadi Nabitta sangat menjauhi ini penyakit iri hati, makeddo ati, masih nigi-nigi to bolai. Masittai nakenna penyakit 4S. Podangngi matu bapak e de massempajang subuh, kedi aja turu macai bapak e. Nakenna gamaku penyakit 4S. Agiro 4S, S pertama stres, S kedua stroke, S ketiga stop, S keempat sikupang. Nigi-nigi turi macai, sedikit-sedikit marah, lama-lama dia ka stres. Iyana stres tau ya ajana. Tajani nakenna penyakit stroke. Iyana stroke. Tajamani stop. Stop, sakupa mani pabburana. Jadi, Umma Salamah binti Hadir. Yang ketiga, kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Nabi Muhammad setiap hari membaca Al-Quran. Jadi, sininna tulasae engka maneng pabburana laleng Akorangnge. Pada-pada yang saya pernah ungkapkan bahwa itu Al-Quran dimulai dengan huruf ba, diakhiri dengan huruf sin, narekko isumpungi ba siba sin, makkadai bacana ba'ats. Sukku'ni tu Korang itu, 30 juz, 114 surah, 6666 ayat. Hurupu'na Korangnge 1.027.000 hurupu, pabbura manengngi tu Korangnge. Tergantung dari niat kita. Nasaba makkeda Nabi Muhammad, "Khudz minal Quran ala sitta wa kaifa sitta." Alani ro Korangnge mubacai, aga to namelomi makkegunangngi. Idi mani. Narekko engka ana'ta, we, manengka manana ipangajari, tannangkalinga, nangkalinga tannatang, natassi tammallaku-laku. Ale tariwa-riwi ana'ta, Ibu, ko wenni Juma'i. Magi ko wenni Juma'i, Pak Ustaz, penghulu dari 1 minggu. Terutama ale tariwa ko masigi'e, narekko kelas-kelas rendah mupi, kelas 1, kelas 2, kelas 3, sampai kelas 4 bisa kita obati dengan doa ini. Yaleni riwa nappa iseppu-seppu saratna, ibacangi paddoangeng, "Allahumma fahkinna fid din wa allimna ta'wila." Auf. Perungi. Ulangi pi cica, "Allahumma fahkinna fid din wa allimna ta'wilahu." Makkeda, "Pak Ustaz, pekkoni carana narekko bapak e mabetta, yala togini riwa-riwa?" Aja namurie ko bapak e. Alaki wae kaca, ibacangi Quran surah Al-Waqiah 89, faraihun, wa raihanun, wa jannatu na'im. Auf. Pinungangi bapak e. Insya Allah, pajani tu lele ku matu kamata-mata. Umma Salma bingki hadir. Kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Yang keempat, Nabi Muhammad setiap hari bersedekah. Makkeda magi ji ana sowe palla saladda ka depa ji napaja siddi malasika. Nulle kapang talliwa sekkeki. Nabi Muhammad setiap hari bersedekah. Kokkoro to butaro sunna pasae tana Mekkah. Alena turu timpui, ele-kele lo bawangi roti. Natimpu. Alena timpu sendiri, padahal tu butaero adalah orang Kristen Yahudi. Aga mi turi napau ku pasae, ko elei, makkeda, "E, sininna pakkampongnge, aja ko ga mateppe, engka tu ritella Muhammad. Dia adalah seorang pembohong, tukang sihir." Karo? Engka mato Nabitta timpui. Bennengngi kapang ini nulle kapang jajjari sumpan. Nabi Muhammad de. Dia menyuapi dengan lembut. Kadang-kadang narekko makaddu-kaddu ruti nalai susu nabolu nappa na supaya lembut dimasukkan dalam mulutnya. Satu ketika Nabi Muhammad wafat. Maka makkutana Abu Bakar As-Siddiq, napodang anakna, makkeda, "We, de namitta upaja mancaji khalifah, engka mupa goro nama jama-jamanna Nabi Muhammad de nangku jamai." Makkeda, "Masih ada ya Rasulullah, masih ada ya wahai Abu Bakaran." "Apa itu?" Makkeda, "Engka tukku tu sunna pasae tu to buta, orang Yahudi. Ele-kele tu natimpa, natimpu Nabi Muhammad roti nalengi susu." Weloni Abu Bakar timpui, ijeppa limanna Abu Bakar. Makkeda, "Samanna sedding, de napada-pada ero tuli timpu ka biasa." Makkeda, "Itania memang nero timpu koro." Makkeda, "Kegella ero?" Makkeda, "Mateni. Inaro litella Nabi Muhammad." Bai, makkeda ero tu butae, "Tau pakanja'na itu Nabi Muhammad tu. Alena pale tuli timpu ka, assosso ka gora." Makkeda, "E, sininna pappasae, aja lalo ku ga percaya Nabi Muhammad, panipu, tukang sihir." Itu orang Yahudi langsung mengucapkan dua kalimat syahadat, masuk Islam. Menurut sejarah, iyana matu e punggawana muallaf laleng suruga. Alena monriolo, engka manenni muallaf monrinna. Alhamdulillah. Jadi Nabi Muhammad itu dia sehat-sehat walafiat, dia menjaga pola makan. Yang kedua, menjauhi penyakit hati. Yang ketiga, selalu bersedekah. Aja lalo ki ga masikiro waramparatta. Jangan sampai kita termasuk orang-orang yang menyesal. Gora mabbatang langi okko yo kiburu e. Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Iro naseng tu mate ku laleng kiburu e. Makkeda Puang, "Dega nawedding kasi mupalisu ka cinampa okko lino." Makkeda ke oji monro koro lino kadokko seppena masigi. Kira-kira ko upatu ko cinampa, amala aga melo mujama? Fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Meloki lisu massidekka Puang. Meloki lisu beramal saleh. Ternyata pahala sedekah Bapak itu, itulah pahala yang paling cepat menolong kita. Karena pertama-tama yang menolong kita adalah pahala sedekah di alam barzah. Jaji ajaki ga masikiri waramparatta, tapatabbolo-boloangngi untuk bantu pabbangunang masigi'e, makkeda Nabitta, "Man bana lillahi masjidan banallahu baitan fil jannah." Akhirnya Nabitta jaji ri essona Asineng, mate ri essona Asineng. Jaji makkeda anre gurutta tu, kegi-kegi tu wettu to jaji, iyatona tu wettu to mate. Iko esso Sineng mujaji, iyatu tu matu namate. Nala dicing de wingerrangngi esso jajingakku. Sedangkan tahun kelahiran nakara-kara mani kasi to siaka massilessureng, iya maneng mero malulu 31 Desember, 31 Desember, tellu ka oroane 31 Desember. Agi-agi tu so jaji, itu tu matu tu mate. Nabitta jaji esso Sineng, mate matu esso Sineng. Wettunna mi mate Nabi Muhammad, maccanne maneng tu ko masigi e bulisa memang sumpajang assara. Magi nappana Nabi Muhammad terlambat i? Salah satu sahabat pigi melihat, oh, rupanya Nabi Muhammad sakit. Terpaksa Nabi Muhammad dipapa ke masjid. Wettunna lettu masigi Nabitta, dena napparimang, okko bawang mani yolo sampinna imangnge dan mencari tangannya, menarik la Abu Bakar mancaji imang. Purana massempajang tauwe, nala sitekkenna Nabitta, dipapa lagi naik ke mimbar. Mabbere selleng Nabitta, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sininna sahabat e, iyana kapang lasakku kasi e, utiwi mate." Oh, de gaga to mette siddi mo. Masara maneng nyawana. Makkeda nappanna Nabi Muhammad malasa langsung menre mimbara maccarita. Makkeda engka naseng parilluakko sininna sahabat, engka gamma biasa winrang agaganna, pende limanna, supaya palisu sija. Sebelum saya berpilang ke rahmatullah, de gaga to mennu. Sininna sahabat, Pak, engkaga ma biasa upeddiri atinna gara-gara bicarakku, silakan naikkan tangannya, saya akan minta maaf. Degaga to mette. Yang ketiga, wahai para sahabatku, engkaga ma biasa upeddiri fisiknya. Apakah itu tidak sengaja maupun tidak sengaja, naikkan tangannya, saya akan siap untuk diberikan pembalasan. Degaga to mennu. Weh, takko engka manaha tau munri oroane. Copek-sopek bajunna pappulu-pulung. Napenri limanna. Asenna ro sahabat ritellai Ukasah. Makkada manengngi tau, "Magi rimundiro?" Makkeda Nabi Muhammad, "Kenapa Ukasah?" Makkeda, "Ya Rasulullah, wettunna perang Handaq, iro idi tacambo'i kapere'e. Lese meni kapere'e iya mana nakenna. Jadi Ukasah, sekarang saya menuntut balas." Wei, sigigi mani sinna tauwe. Terutama Umar bin Khattab, sinjo'na pagai Ukasah. De mananita Nabi Muhammad tenre-tenreni mimbarre mabbicara, melo mupi makkabale. Makkeda Hasan Husain, cucunna Nabi Muhammad, "Wahai Ukasah, narekko meloko paddiri anak neneku, engke naseng matakku mucukke'i, tassiwalikku adikku e." Makkeda Nabi Muhammad, "Tafaddal ijlis, tudakko naseng appo, pesangi naseng alena ro maju." Makkeda mo, "Wahai Ukasah, silakan maju ke depan." Disuluhlah Bilal bin Rabah. Apa itu bolana Nabi Muhammad okko Madinah, sitonra matu masigi e. Makkeda, "Wahai Bilal bin Rabah, eloko mala cambo okko ri lalo bolero." Loni mala cambo. Disuruhlah Ukasah maju ke depan. Sigariggi maneng sinna tauwe, tau pagalemmu nyawanu Ukasah. Deni sau kada malasai, yalenni cambo. Makkeda Ukasah, "Wahai Rasulullah, demi keadilan, wettukku biasa tacambo ro wettu ero, degaga pakeang ri aleleku. Demi keadilan ya Rasulullah, bukalah baju Rasul untuk ucambo inaseng." Woi, sigiggi maneng sinna tau, tau pagalemmu nyawani Ukasah. Melo i matti tau Nabitta nasuro tudang, aja ga ma, aja ga. Appasangi nasa siurusu, tapi aga kajadiang? Wettunna nabukka wajunna Nabi Muhammad, depa nacappu manengngi kancinna nabukkai. Satu masjid harum semerbak. Apa kejadian Ukasah? Langsung naddampareng ero cambo'na, nappa najujureng timunna Ukasah, nappa makkeda, "Eh, sininna sahaba'e, lau tipu mo." Melo maknasa pasigessa uliku iye yang hina dengan kulit Rasulullah yang mulia. Alhamdulillah. Makkeda Nabi Muhammad, "Nigi-nigi tau sigessani oliku sibawa olina, harani tubunna nagessa apina naraka." Ukasah langsung dia sujud syukur. Alhamdulillah. Mudah-mudahan di akhirat kita dipanggil oleh Allah dengan panggilan husnul khatimah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Kita tutup dengan sebuah doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ألف بين القلوب كما ألف بين القلوب آدم وحواء، علي وفاطمة، نبي محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Terima kasih banyak segala kesempatan, mohon maaf atas segala kekurangan. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.